Dqayeq, deg wawal ɣef lmujin, Radyu n Tizi Uzzu. Axir imra fell-awen, ansuf yes-wen i kenwi-d-yernan lawan-agi s ahil-nneɣ, si tura alami d ttnaṣfa n wass, amek tuɣem yid-neɣ tannumi, ad neqqim di tedwilt n tcerɛit, tzemrem ad tessiwlem, ad tefkem iseqsiyen-nwen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44. Nniḍen, ansuf yes-wen, s-nni ṣbaḥ lxir i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, merḥba yes-k a Ccix. Axir lɛafiya, axir n awal, axir wigad i d-yettaken tameẓẓuɣt kul ṣṣbeḥ. Aseggas ameggaz. Ncallah aseggas ameggaz, ad d-yawin lxir, ncallah, ad d-yawin lbaraka. Ncallah. I tmurt-nneɣ merra, ncallah. Nruḥ srid ad neṭṭef isawalen a Ccix, yella usiwel amenzu, Nadiya, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m a Nadiya. Aseggas ameggaz ɣef lmumnin merra. Tanemmirt. Lxir a Ccix. Axir lɛafiya. Xir. Qbel ccɣel i tesɛa sin yesteqsiten. Asteqsi amezwaru d ṣṣlat lǧumuɛa, yiwet ma ad telḥeq lǧameɛ, lweqt lxuṭba. Ma yebdu ccix iɣra-d, ad iɣer lxuṭba. Llant kra, ihedder ad tkecmeḍ direct ad teqqimeḍ, neɣ bac ad tkemmleḍ, yettma ad tesleḍ lxuṭba-nni, neɣ ad txedmeḍ snat rrekɛat-nni n taḥiyyat lmasjid. Asteqsi wis sin, ma ulac aɣilif, bɣiɣ ad d-yemmeslay ɣef wigi kan ixeddmen les accidents deg ubrid i ineqqen lerwaḥ n bunadem, yettsemma, amek ad d-iniɣ, yuɣal ṛṛuḥ n lɛebd ur yesɛi ara akk lqima, win tufiḍ yenher, yettsemma les accidents ṭṭuqtent. Ssmana-nni iɛeddan i nessawel, nniɣ-awen-d, yettsemma sɛiɣ di tfamilt-iw temmut teqcict, dɛwat i yemma-s, yettsemma tella di lkuma, finalement, amek akken qadder wa ma ca, ass n ttlata tkemmel yemma-s temmut. Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Bɣiɣ ma ulac aɣilif ad d-yemmeslay acu lḥukm n ddin deg wannect-agi, win ay yenɣen tarwiḥt n lɛebd, d acu n nnihaya n wannect-agi meḥsub. Barakallahu fikum. Tanemmirt-im a Nadia weltma. Neṭṭef asiwel nniḍen a Ccix. Karima, axir. Yegzem usiwel. Karima. Akken ma tellam dinna, lxir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Ccix, da ad k-id-steqsiɣ, nekkini d yiwet yurgan akka sin iberdan belli ruḥeɣ s axxam n Rebbi ar Mekka. U da ad k-id-steqsiɣ, yeɛni, amek targit tamezwarut, yeɛni, ferḥeɣ yes, mi targit tis snat ferḥeɣ yes, mi d-ufiɣ iman-iw deg uxxam n Rebbi, u toujours d aman, d aman i ttbarguɣ dinna, ttawiɣ-ten-id syenna. U asteqsi wis sin, sɛiɣ taḥanut, xeddmeɣ, yeɛni, ḥemdulillah, labas fell-i. Umbeɛd, chaque fois ttafeɣ xeddmen-iyi-d lɣaci ssḥur, et pourtant, deg zedɣeɣ ur ten-ssineɣ ara, ur ten-ttxalaḍeɣ ara, ttawhameɣ deg wannect-agi, fser-iyi-d, win-iyi-d acu ilaq ad xedmeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix. Tanemmirt. Lǧumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin. Tanemmirt-im a Karima. Amin. Asiwel nniḍen. Alo, axir. Yegzem usiwel, nessaram weltma-tneɣ neɣ gma-tneɣ ad d-tɛawed i tikkelt nniḍen qbel ttnaṣfa n wass ad neṭṭef asiwel-nnes. Alo, axir. Dima yid-wen deg usawal-nwen, ɣer 026 12 90 41, 12 90 44, akka alami d 12, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, akka i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen deg uḥric-agi n ddin. Ma yella usiwel ad t-id-neṭṭef, neɣ nruḥ srid ad nerr ɣef yiseqsiyen ad d-neṭṭef. Alo, axir. Alo, lxir. Merḥba yes-m, anta i yellan yid-neɣ? D Ṛṛay n ddin i yellan. Aql-ikem srid deg Ccix Burbiya, sel-as-d a weltma. Efk-d iseqsiyen-im. Ad steqsayeɣ ma teggalleḍ yim tebrit s lmaɛhed Ṛebbi, txedmeḍ d acu i d ddwa-s, yerna txedmeḍ. Tfehmeḍ a Ccix aseqsi? Tesɛiḍ aseqsi nniḍen a weltma? D ayaki, daɣen ma yella akka yemma tsakusi-kem Lezzayer yakk d win Fransa. Tettak yiwet tqettma txuṣ, nettat kan i tt-yuqmen, nekkenti, nekk tettuqim-iyi, meḥsub, ur d-ixeddem ara aya, ur nuɣri-t, d nekk i s-ittakasen, nekk i s-ijemɛen, d nekk kullec. Alo. Nsellem-d a weltma, tanemmirt-im, tfehmeḍ iseqsiyen-im. D acu d ayen, d acu nekkini ttuqimeɣ akka cwiṭ, yemma tḥaca ɣef yemma mi tetteddu kan, tidak la tehlek cwiṭ, lexṣaṣ txuṣ, bṣeḥ tetteddu kan yid-s, tettak-as kan i nettat. Fehmi-kem-id a weltma. Tanemmirt. Akka weltma, ad ssneɣ d uǧǧam d acu ad d-yekk. Qqim-d akka yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Ar teqqel ad tesleḍ i tririt. Tanemmirt. Asiwel nniḍen. Saɛid, axir. Axir fell-awen. Merḥba yes-k a gma. Axir lɛafiya. Yis-wen Ṛebbi lxir. Yennayer-nwen amerbuḥ. Amin. Ajmaɛin, ncallah. Akked lǧemɛat Mubarak, ncallah. Ncallah. A Ccix Ɛebderreḥman, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef wayen yeɛnan tameṭṭut. Tameṭṭut ad d-yeskren axxam akked urgaz-is. Asma timɣur ad farqen. Umbeɛd nettat tettawi tis tmanya, mačči d nnefs. Ḥaǧa tessebɛed ɣef ṛṛadyu. Semmeḥ-iyi, muc uɣilif, sebɛed, bac ad nefhem mliḥ. Tuɣ-d tesker axxam akked urgaz-is, seg wasmi meẓẓiyet arma d asma imɣuren. Ma farqen, ur tettawi ara lḥeqq-is akken iwala, ma tettawi tis tmanya deg uxxam. Neɣ ad teffeɣ akk, ur tettara ara seg uxxam. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ma farqen, yeɛni, ad brun? D annect-nni i bɣiɣ ad d-iniɣ. Aha, ma brun. U sidi, ɣas ɛni tenniḍ tameṭṭut ma tehlek, yemma-s tmeṭṭut, ma tehlek, mačči d tisita, ma d lebɣi, yelli-s ad tt-irefden deg uxxam. D awal ɛli. Ma d lebɣi, yelli-s ad tt-irefden. Yelli-s-nni tezweǧ, tesɛa axxam. Aha. Tesɛa axxam, ad tili deg uxxam-is, wa yucren da ad tella. Nekk, ɛla ḥsab wala lefhama-inu, lɛeqliya-inu, d tisita deg uxxam i d-yewwi ad tt-irefden. Tisita yellan deg uxxam, ad tt-irefden. Xaṭi, yelli-s teffeɣ seg uxxam, dayen. U bɣiɣ ad d-rnuɣ tayeḍ-nni, ɣef wayen yeɛnan tezdeg Leqbayel. Tamurt n Leqbayel, nettqellib ɣef Yennayer. Ɣef Yennayer n wacḥal n sna akka, nettqellib, atan nxemmem-as d ass-agi, ih. Ɣef wayɣer tezdeg Leqbayel ur zizdigen ara? Anda ddan ttaǧǧan lwesx-nsen, xuṣuṣen tamurt n yidurar. Ma nniɣ-d i temdint Tizi Uzzu, d ayen tettɛeddiḍ tettwaliḍ iberdan neɣ Tizi Uzzu, wala di temdint gar lbaṭimat, umsen ukelli, ɣef wayɣer ammus-agi yezga ɣur-neɣ? Ɣef wayɣer ur t-nettekkes ara? Tanemmirt-ik a Saɛid ɣef iseqsiyen-ik. Qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, tesleḍ i tririt ɣef tlata iseqsiyen-ik i d-teṭṭfeḍ. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Jeǧǧiga, ṣbaḥ lxir. Alo? Axir a Jeǧǧiga, efk-d aseqsi-m a weltma. Asalam ɛlikum, aseggas ameggaz fell-awen. Tanemmirt-im. Yesselmek. Donc, bɣiɣ, sɛiɣ sin iseqsiyen ad steqsiɣ, Ccix, ma ulac uɣilif. Kečč srid. Ṣaḥit. Donc, nekkini bɣiɣ ad steqsiɣ, sɛiɣ xuya, ddeqs-is di leɛmer. Ccɣel yemma-tneɣ amek i texdem, yemma-tneɣ autoritaire, ccɣel d awal-is kan i yettɛeddin, xuya-agi yettjim-it lḥal, ɣur-s yettefham iman-is belli tekkes fell-as leqder. Seg wasmi yella baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, taqrib aseggas kan i yemmut, yettedɛi kan fell-as. Seg wasmi d-iffeɣ si lɛesker, ccɣel ad tdisidi texdem lḥaǧa deg uxxam ur tent-tettcawar ara, ccɣel tettwali kan tella la présence n baba kan, c'est suffisant. Taɣ arraw-is akked yergazen, yettɣaḍ-iten lḥal. Ad tungaji texdem lḥaǧa, irkelli, ur tent-tettcawar ara, nitni, ama di berra, ama deg uxxam, ama d yeɛnan tamurt, ama d yeɛnan lbenyan, irkelli. Tura daɣen, ma akka yemmut baba, ad yerḥem Ṛebbi, la semaine anda ara yemmet, texdem daɣen une autre bêtise. D acu texdem? Teddem-d idrimen n baba, teqbel ad yemmet, di la semaine, 3 jours après yemmut. Teddem-d idrimen n baba, tferreq-iten i wigad yellan d lḥaḍer kan deg uxxam. Lɣaybin, ur ten-tesseɛlem ara, u, yeɛni, yezmer ad d-asen, parce que llin ara hors pays, mačči di le pays nniḍen i llan. Donc, yeɛni, lḥal, s wannect-agi iɣaḍ-it mliḥ lḥal. Tura xuya-agi yejbed akk iman-is si yemma, ṣafi baba yemmut. Baba, ccɣel d yiwen, zik, zik, zik. Akken d-nniɣ kan anɛam. Donc, yedda-yas di lebɣi, tefreq acu texdem, acu texdem. Tura xuya-agi yejbed iman-is si yemma, ur itett lmakla-is, ur yettɣama yid-s, ur s-ihedder, ur yelli. Ad t-iqqar, nekkini ur tt-sɛiɣ ara, xlaṣ, xlaṣ. Nettat daɣen, xas akken twala texdem la faute-agi, nnan-as akk lɣaci belli txedmeḍ la faute, tjemɛeḍ akk arraw-im irkelli, xas akken i tura daɣen txeddem des autres projets daɣen-nni, kif kif ur tent-tettcawar ara, ṣafi tura yecmet mliḥ fell-as. Ini-yi-d tura, bɣiɣ ad ẓreɣ, ad t-id-nḍerreḍ, ẓriɣ acu i ilaqen, est-ce que d leḥram fell-as? Est-ce que d leḥram fell-as, acu i ilaqen ad t-ixdem? Tanemmirt-im, d aseqsi-im, tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Neṭṭef asiwel nniḍen. Alo, axir? Ulac 26 12 90 41, 12 90 44, d ama akka yid-wen, ad neɛreḍ ad neṭṭef ccix, ad nernu sin iseqsiyen, sin akken nruḥ ad nerf ɣef iseqsiyen i merra deg uḥric-agi amenzu, ma yella usiwel ad t-id-neṭṭef. Ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Ulac asiwel a ccix. Ad nruḥ ad nerr ɣef iseqsiyen n Nadya. Nadia tefka-d aseqsi ɣef ṣṣalat lǧumuɛa, nek ma telḥeq akka, ma yelḥeq wemdan di lweqt-nni n lxeṭba n ccix, ma ad yekcem akken srid ad ikemmel ak ccix, neɣ ad iẓer qbel snat n rrekɛyat, taḥiyyat lmasjid a ccix. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah lǧumuɛa, atan temlal-d amek i qqaren akkagi tura yennayer akked lǧumuɛa. Yeɛni, ncallah, lbaraka. Snat tmeɣriwin, ncallah, sin leɛyad, ncallah. Ncallah ad d-yawin lxir yakk i tmurt-nneɣ, ncallah, merra. Aseqsi n Nadia d aseqsi, yeɛni, i d-seqsayen aṭas, ma yekcem lɛebd ar lǧameɛ deg wass n lǧumuɛa, ad yaf limam ɣef lmimber, yeɛni yuli, ay ixeddem lxuṭba. Dagi, tamsalt-agi, hedren aṭas imusnawen fell-as, xaṭer yella lḥadit i d-iqqaren, ma tkecmeḍ ar lǧameɛ, ur ttɣimay ara alamma teẓẓaleḍ snat n rrekɛat. Wagi mu neqqar taḥiyyat lmesjid. Wagi, yeɛni, ma d-tiniḍ aql-ik d inebgi n Ṛebbi sebḥanu, snat n rrekɛat-agi d ladab. Ur ttɣimiḍ ara direct. Wala Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma iwala akka yiwen ikcem-d, yeqqim direct, yeqqar-as, bedd, ẓẓal snat n rrekɛat. Tagi d ssunna, yeɛni, mačči d lwajeb, d ssunna. Tagi qqaren-as d taḥiyya. Taḥiyya, lmeɛna-ines d ladab akked Ṛebbi sebḥanu. Yeqqim-d tura, anda yella lxilaf, ma yili limam atan di lmimber, ay ihedder. Dagi ad tkecmeḍ, ad trekɛeḍ asked ladab. Aṭas i d-innan, s lxuṣuṣ lmadhab lmaliki, min baynihim limam Malik, yeqqar-d ad tkecmeḍ, ad teqqimeḍ. Fayra xaṭer limam ibda lxuṭba. U qqaren-d kter n wannect-a, qqaren-d belli lmadhab-agi ntabaɛ nekni, belli snat n, yeɛni lxuṭbatayn-nni i yexdem limam, d tigad-nni i yettrumplasin ṭṭuhur. Xaṭer ṭṭuhur yesɛa rebɛa rrekɛat, lakin ṣalat lǧumuɛa tesɛa snat kan n rrekɛat. Ṣafi, snat-nni n lxuṭbat, d tigad-nni i yettrumplasin snat n rrekɛat. Ṣafi, yiwen ilaq ad yessel. D lwaǧeb ad yessel lxuṭba. Mačči ma yebɣa. Ma yebɣa ad yessel yiwen. Mačči am dders. Dders weḥd-s, dders d zzyada i t-id-rnan imusnawen, i wakken ad d-sfehmen s tutlayt taqbaylit neɣ tutlayt tarumit, rnun akka mu neqqar dders. Lakin lxuṭba, lxuṭba, ça fait partie n lǧumuɛa. D'ailleurs, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak ma yili limam ɣef lmimber, yenna-yak ur ilaq ara amdan ad ihder akked umdan nniḍen. Ur ilaq ara ula, yeɛni, ad innal, ad ibdu ad ilɛeb di lqaɛa, zik yella ṛṛmel amecṭuḥ akkagi, yenna-yasen lḥaṣa, lḥaṣa, yenna-yak win, من مس الحصى, yeɛni akkagi, ay ilɛeb s-is, u limam sufella n lmimber, yenna-yak فقد لغا. Yeɛni truḥ-as lǧumuɛa-ines, ilaq ad isusem, ad iqqim, ɣef annect-agi win yebɣan ad iẓẓal snat n rrekɛat-agi, ilaq ad iruḥ uqbel lxuṭbatayn. Ilaq ad iruḥ zik, ad iẓẓal snat n rrekɛat-agi. Mi ma yella yufa limam sufella n lmimber, wagi lmadhab n limam Malik, yeqqar-d belli ad teqqimeḍ direct. Netta tenna-d llan tigad i d-yettasen, ttẓallant rrekɛat-agi. Ih, axaṭer wwin lmadhab nniḍen. Nekni nenna-d daymen ilaq ad ntabeɛ kan yiwen n lmadhab. Ma yella tebɣa ad teẓẓal snat n rrekɛat-agi, ad truḥ uqbel. Ad truḥ uqbel, tettruḥuḍ ara, yeɛni, wakken ad txalfeḍ, yeɛni, ṛṛay i ntabeɛ, en plus tzemreḍ ad truḥeḍ uqbel. Atan acu zemren, nekni ad netbeɛ yiwen n ṛṛay deg wannect-agi, tagi d tamsalt illa deg-s lxilaf, wagi ilaq ad nẓer akka, illa ṛṛay nniḍen, wagi d ṛṛay i ntabeɛ. Aseqsi wis sin i d-fkan ad ya ccix, nek ɣef twaɣyin i d-yettilin deg iberdan, nek ass-a n wussan, amzun uɣalent terwiḥin ur sɛint ara azal ɣer yimdanen. Win yesnehṛen. Neṣṣeḥ, wagi mačči di dqiqa neɣ snat ɣef iɣer, axaṭer ilaq ad nehḍer ɣef ssebba, ilaq, nekni neẓra kan ma yella nruḥ ar ddin, ad nwali tenna-d tanefsit tuɣal ur teswa ara, neṣṣeḥ, walakin di ddin Ṛebbi qad ma yenɣa lɛebd yiwet nnefs, neɣ yessefsed lqaɛa, كأنما قتل الناس جميعا. ومن أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Yeɛni ma yenɣa yiwet nnefs, neɣ yessefsed lqaɛa, yessexreb-it, yeɛni igezzem abrid i medden, yettaker, kada, yenna-yak كأنما قتل الناس جميعا. Ya, en plus, nnefs, yeɛni ama d ineslem, mačči d ineslem, nnefs. Ṛebbi yenna-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Yeɛni aṭas n layat anda Ṛebbi sebḥanu nnefs-agi ikerrem-itt, ولقد كرمنا بني آدم. Yefka-yas yeɛni azal. وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم. Ad ihedder ɣef lfeḍl, ɣef azal i yefka Ṛebbi sebḥanu i umdan. وسجد الملائكة. Asmi s-ifka ṛṛuḥ-agi, yuɣal yesɛa ṛṛuḥ, yuɣal yenna-yas i lmalayika, amara, yefka-as lamer ad tseǧdem li Adem ɛalayhi ssalam. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Ha? Yenna-yasen-d, ccɣel ama d-tiniḍ ixdem-as tameɣra i Adem ɛalayhi ssalam. F ayɣer? Axaṭer atan ijmeɛ-d akk lmalayika. Asmi d-ixleq nnefs tamezwarut, وهي Adem ɛalayhi ssalam. Ɣef annect-agi, win iruḥen, yeɛni tura ad ixeddem la vitesse, ad iruḥ, ṭunubil ur tesɛi ara balak les freins, neɣ txuṣ, neɣ, yeɛni lqawanin n ubrid, le code de la route, il ne respecte pas, ad iddawar anda i yebɣa, nettwali, yeɛni, nekk ur nesɛi ara akk, yeɛni, taqafa-agi, ula ḥedd. Wigad yettruḥun akkinna, ma d-asen ar dagi, qqaren-ak wigad, yeɛni, la plupart-nneɣ ttruḥun ar Fransa, matalan, mi ttuɣalen ar dagi, ur zmiren ad snehṛen dagi. Kini wulfen nniḍam. Wulfen nniḍam, mi d-usan ar dagi, tafeḍ déjà deg ubrid, akkin kini ma yeṭṭef une ligne, ur yettruḥ ara ɣer une autre ligne. C'est comme ça. Yezmer ad idubel. Naɛam, ad yettɣimi kan din. Nekkni ad twaliḍ, ad d-ikcem yiwen s la droite, s la gauche, kada. Ur ẓriɣ win ad tt-id-yaf. Yeɛni, mačči d yiwet, ɣef i d-nniɣ, yeɛni, aṭas i yellan. Lameɛna tenna-d ad nehḍer ɣef annect-agi, wigad-agi yenɣan nnefs-agi, Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama, yus'alun. Akka ccix. Yus'alun, yeɛni, ad yesteqsi Ṛebbi sebḥanu amdan ɣef ayɣer i tenɣiḍ. Ula d win ay yemmten, ad d-yas yawm lqiyama, yenna-yak ad d-yawi aqerruy-is akkagi deg ifassen-is, ad s-yini, ya Ṛebbi, ini-as i wagi ɣef ayɣer i yenɣa. Akka, yettḥessif wul, naɛam. Ɣaman s lecix. Nekkni d arrac imecṭaḥ, d arrac imecṭaḥ. D arrac imecṭaḥ, ṭunubil mačči ines, ur ẓriɣ amek, ma akka. Ad yehdu Ṛebbi, ncallah, imdanen. Aseqsi wis sin, Karima, tenna-yak, turga ccix, sin iberdan ttruḥ ar uxxam n Ṛebbi, tettaf dinna aman, akka. Non, ma tenna-d turga axxam n Ṛebbi, turga tewwi-d aman. Tewwi-d aman. Tewwi-d aman yid-s. Tura win ay yargun lḥeǧǧ, en général lḥeǧǧ, lɛulama d ttawba. Akkagi i t-id-cerḥen aṭas. Ɣef ayɣer? Axaṭer lḥeǧǧ acu-t? Yenna-k من حج ولم يرفث ولم يفسق عاد كيوم ولدته أمه. Ad yuɣal, yeɛni, ṣafḥa bayḍa, yeɛni Ṛebbi ad s-yeɣfer ddnub-is, axaṭer iruḥ ad iɛbed Ṛebbi sebḥanu deg umkan anda, yeɛni, yesɛa lajer ameqqran, ṣṣalat tuɛad, yeɛni, bil alaf, neɣ ɛacarat alaf min fi makanin ɣayrihi. Win iruḥen ad iḥuǧ, Ṛebbi ad s-isemmeḥ akk ddnub-is. Ɣef annect-agi ma yargu yiwen akkagi d ttawba, en quelque sorte. Ma d aman d ddwa. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni aman n Zemzem, d aman, yeɛni, yesɛan ccifa. Fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak, ماء زمزم لما شرب له. Yeɛni, ma yella tesɛiḍ nniya, teswiḍ-ten s nniya, Ṛebbi sebḥanu ad k-d-yefk ɛla ḥaseb nniya-inek. Ɛla ḥsab nniya. Ɛla ḥsab nniya. Donc, ad d-nini wagi nekkni, ncallah, d lxir. Ama d Lkaɛba lmucerrafa, ama d aman n Zemzem. Seqsi wis sin i d-tefka ccix, tenna-k sɛiɣ taḥanut a ccix, tenna-k anda sɛiɣ akken taḥanut ur tettxalaḍ ara, u tenna-k ur yessin ara imdanen, xas akken tenna-k ttafeɣ ssḥur a ccix, acu ilaqen ad xedmeɣ? Tamezwarut, nekkni daymen nhedder-d tamsalt-agi n ssḥur, mačči mi tufiḍ lḥaǧa beḥnuq yuɣal d ssḥur, mi tufiḍ yiwen lkadna d ssḥur, mi yufa yiwet tɣenǧit d ssḥur, mi yufa, yeɛni, arami yiwen ad yuɣal a sidi di lweswas. Mi tufiḍ lḥaǧa yerreẓ, wagi d ssḥur. Mi yufa ci lmakla, iɣes, d ssḥur. Mi, non, wagi d wasawis n cciṭan. Ur yelli ara akkagi ṣṣuḥaba. Ila ɛmer, ddmen-d lḥayat-nsen, ulac annect-agi akk. Tis snat, nutni llan tteklen ɣef Ṛebbi sebḥanu. Ad démarrer ṣṣbeḥ, bismillah, أصبحنا وأصبح الملك لله ولا إله إلا الله. اللهم أعني على ذكرك وشكرك. Isem Ṛebbi sebḥanu ibeddun. Ad ffɣen seg uxxam, بسم الله خرجنا، على ربنا توكلنا، لا حول ولا قوة إلا بالله. Akken ad texdem nettat. Ad tekcem ar lmaqar-agi-ines, neɣ ad tekcem ar tḥanut-ines, s bismillah. Ulac acu ad tt-iḍurren, ur tessekcam ara akk iman-is, ur tesseqqar ara acu ssḥur-agi, ala Ṛebbi sebḥanu i yeẓran timsal-agi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, وما أدراك, asmi yella yettwali akkagi, yesɛa ḥaǧa akkagi, ama d-tiniḍ ad iwali d lexyal merra, yettwali, yiwen ubrid kan i d-itbet annect-agi, belli ccɣel iḥuss belli yusa-d Ǧebril, yenna-yak wi yiwen d awday en plus, i yellan ḍedd-is, yebɣa-t-ineɣ, yexdem-as akkagi, ad d-yini ssḥur. Pour dire que xas yella, mais d Ǧebril i d-yedxlen, netta i d-yusan, i d-yennan, yeɛni d Ṛebbi sebḥanu. Mais keččini, ur tezmireḍ ad teẓreḍ timsal-agi irkelli. On peut pas savoir. Nekkni, Ṛebbi sebḥanu yefka-yaneɣ-d Lqur'an Lkarim, d ad tettkel ɣef Ṛebbi sebḥanu, D isem n Ṛebbi subḥanu ad d-tadreḍ deg yimi-k, ma tkecmeḍ ɣer lxedma, ma teffɣeḍ seg uxxam, ma tkecmeḍ s axxam, akka i ɣ-yesseɛlem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Matalan, ad tkecmeḍ s axxam, ini-k, ilaq ad d-tiniḍ, ilaq imi-k d amezwaru ad d-tiniḍ: بسم الله خرجنا، بسم الله ولجنا، وعلى ربنا توكلنا. Teffɣeḍ kif kif. Tkecmeḍ ɣer lǧameɛ: بسم الله، اللهم صل على رسول الله، اللهم افتح لي باب رحمتك. Teffɣeḍ: اللهم إني أسألك من فضلك. Tersiḍ lḥaǧa: بسم الله، اللهم كذا. Yeɛni, ma yelli Ṛebbi subḥanu, ulac la ssḥur, la cciṭan, la. Akka kan ad texdem. Tekcem ara iman-is, acu-t wagi? Aseqsi wis tlata, ccix, neɣ aksiwel wis tlata, weltma-tneɣ tenna-k a ccix, ma yeggul yiwen yeḥnet. Naɛam, tugallin-agi daymen neqqar-d ilaq ad yettgalla yiwen. Xaṭer Ṛebbi subḥanu yenna-d tagallit ilaq ad tili di temsalin timeqqraḥanin, anda medden ad d-rren lbaṭel fell-ak, anda medden ad k-inin gall-d, axaṭer tigallit d ddalil. Ma yili ulac ddalil nniḍen, ulac ttbut. Yeɛni qqaren: البينة على من ادعى، واليمين على من أنكر. Yeɛni ma yella yiwen ad s-yini nekkini ur wwiɣ ara kada, ma yesɛa ara ttbut, i wacu ad d-yini? D lqaḍi, neɣ juge de paix, yini yeggal. Donc tagallit-agi, Ṛebbi yenna-d: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. Mačči mi yal tamsalt, awal sin ad d-tiniḍ wellah, tɛahed Ṛebbi ur tsetteḍ ara, neɣ ur txeddmeḍ ara, neɣ. Ma yella yeggul yiwen s Ṛebbi subḥanu ɣef temsalt, mbeɛd iɛawed, yeɛni, yexdem-itt, wagi ilaq-as lkeffara n lyamin. Keffarat lyamin, Ṛebbi yenna-d tamezwarut, yenna-yak: فتحرير رقبة, tagi ula ḥedd-itt. Mbeɛd, yenna-k, ma yella, فمن لم يجد، فإطعام 10 مساكين أو كسوتهم. Yeɛni, من أوسط ما تطعمون. Ad yessečč 10 imeɣban. 10, mačči ad iṭṭef yiwen, ad d-yawi matalan 100,000, ad s-yini atan fkiɣ-as 10 azal, ala. Ad iwali ass-agi yiwen umeɣbun, mbeɛd yiwen yufa-t di Tizi Uzzu, wayeḍ yufa-t di tmurt, wayeḍ nnan-as-d medden fell-as, wayeḍ yettili-yas, alamma yessaweḍ 10. Ad yefk akka azal n 10,000 yal ameɣbun. Neɣ ad yuẓum a ccix. Ma yella ur yesɛi ara idrimen wagi. فمن لم يجد, akkagi s tertib i yella, ur yettruḥu ara ar tuẓumin, ala, ad yebdu d'abord akka, فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Ma yella d win ur ixeddmen ara, d tameṭṭut n uxxam, ur tesɛi ara idrimen, d argaz i ixeddmen, tagi ad tuẓam 3 ayyam. Deg useqsi wis sin i d-tefka weltma-tneɣ a ccix, tenna-k tamɣart n gma-s tesɛa ciṭ n yedrimen a ccix, tenna-k tettili ɣur-s nettat, lameɛna txeddem lmiḥyaf a ccix, tettak-as, tettak i kra n yessetma-s neɣ yelli-s, tmal mliḥ ar ɣur-s. Tura, daymen neqqar-d nekkni lɛadl-agi, ad yeɛdel yiwen, yeɛni gar tarwa-s, gar yessi-s, wagi, yeɛni yettawi-d lxir ameqqran. Fiɣer xaṭer ma tettwaliḍ tayemmat tḥemmel ukelli yessi-s, wagi yernu, yeɛni yettcuddu tawacult-agi. Ma twaliḍ yiwen ubabat ixeddem leɛdel gar warraw-is, gar yessi-s, yerku ur ixeddem ara meḥyaf, wagi yernu yettcuddu la famille, tawacult. Ma yella tura yella ssebba ɣef ayɣer, nettat am tagi tenna-d belli yelli-s-agi txuṣ, yemma-s-agi ternu-yas cwiya, wagi maɛlic. Wagi lɛulama akk nnan-d ma yella ssebba ɣef ayɣer i s-yefka, ur s-yefka ara axaṭer ixdem meḥyaf. Yefka-yas axaṭer ixuṣ, axaṭer twala belli taqcict-agi, yelli-s-agi, ur tesɛi ara, ur tesɛi ara axxam, yeɛni yella ssebba. Tagi ur ilaq ara ad k-iɣaḍ lḥal deg wannect-agi. Ula ɣer. Axaṭer tamsalt-agi tettuɣal ar nniya. Tamsalt n keččini ma tebɣiḍ ad txedmeḍ afraq gar dderya-k, ad tuɣal ar nniya, ad k-d-iniɣ ɣef ayɣer. Nuɣal ar nniya. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Ma yella nniya-ines mačči d meḥyaf, twala d ayen ixuṣṣen, d ayen kana, ulac walu fell-as, u yelli-s-nni nniḍen ilaq ad tefhem annect-agi, tagi i ɣ-d-iseqsan akkagi. Ama ad txeddem meḥyaf bla ssebba, wagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ilaq ad txedmem leɛdel gar tarwa-nwen. Aseqsi nniḍen a ccix, Saɛid, yenna-k, yefka tlata iseqsiyen, aseqsi amenzu ɣef tmeṭṭut, yenna-k ad tesbedd axxam d urgaz-is si temẓi-s, yenna-k di tmurt-is, ma yella d beṭṭu gar-asen, yenna-k ad tawi tis tmanya, neɣ tikwal ur tettawi ara akk a ccix. Acu d-yenna ddin di temsalt? Ṣṣeḥ, tagi d tamsalt tamezwarut, ilaq-as ttbut. Ilaq-as, xaṭer tura ad d-tiniḍ nebna i sin. Anda yella lbayina? Wagi yettilin. Tikwal di tmetti-nneɣ a ccix, d lɛib. D lɛib, tameṭṭut ad s-tini i wergaz-is ad xemmen leɛqed neɣ ttbut. D ṣṣeḥ. Donc, walakin i ddin mačči d lɛib. Tsetḥi. D ṣṣeḥ, walakin di ddin mačči d lɛib. Ɣef axaṭer azekka, tani win ad inker. Amek ad nexdem? Tani nekk nezmer ur tettawi ara akk. Ass-nni kan i t-ibnan axxam-agi. Nekkini s wayla, wagi yewwi leḥram. Wagi tani iban, yani, mi af azekka. Iban, Ṛebbi sebḥanu yewwi leḥram. Ulac tis tmanya dagi. Nhedder ɣef cci n yiwen. Mačči d lmirat. Lmirat, ḥaǧa mačči d ayla-s. Imu neqqar amur wis tmanya. Wagi d ayla ad yeǧǧ yiwen, ad nhedder ɣef lmirat dagi, mačči d tamsalt n lmirat. Dagi mačči d, ad nhedder axxam bnan-t sin, azekka ma faraqen, kul yiwen ad yawi nnefṣ-ines. Yeswa matalan 500 melyun, yebɣa ad t-yawi netta, ad s-yefk 250 melyun. Akka, d tamsalt, yani, ibanen. Tagi mačči, walakin tura yeqqim-d yiwen ad yawi leḥram, yeqbel ad yawi leḥram argaz-agi. Ma yella yewwi-t. Ma d tameṭṭut-nni i yewwin, inuk axxam-nni, yella ɣef yisem-is, tewwi-t ukelli, tewwi leḥram. Axaṭer wagi mačči d tamsalt n lmirat. Tamsalt n lmirat, ad d-nini, matalan, yani, akkagi, ad immet urgaz, ad d-yeǧǧ cci-ines, cci n urgaz, u yeǧǧa-d dderya. Tameṭṭut dagi ad tawi amur wis tmanya. Wagi lmirat akkagi d-yenna Ṛebbi sebḥanahu di Lqur'an Lkarim. Tagi d laya, ma yella yemmut urgaz, yeǧǧa-d dderya, tameṭṭut-is ad tawi amur wis tmanya. Ma yella d l'inverse, temmut, yani temmut tmeṭṭut, teǧǧa-d cci-ines, d idrimen-is, matalan, isefka baba-s, neɣ la txeddem. Mbeɛd teǧǧa-d dderya, argaz-is ad yawi s tmeṭṭut-is amur wis rebɛa, xaṭer yesɛa dderya. Hata tagi d tamsalt nniḍen, mačči d tamsalt ɣef wacu d-iseqsa gma-tneɣ Saɛid. Ɣef wannect-agi, ma d lebɣi, ilaq yiwen ad yekteb. Au moins ad yekteb une reconnaissance de dette. Yella amek, yella nawal, llant les méthodes. Di le notaire, truḥ notaire am dini. Ggal acḥal yeswa wagi. Tekfam txedmem, ruḥem ar notaire, wagi d lkaɣeḍ gar keččini akked tmeṭṭut-ik. Ggal yeswa di lweqt-agi, 2018, yeswa 500 millions, ggal 250 millions n tmeṭṭut-iw. Ma yella azekka ayen yellan, atan. Walakin anwa ixedmen akkagi? Ulac. Tuɣal ukelli ɣef ṭṭmeɛ, yani, n ddunit. Ɣef annect-agi, tura, tamsalt-agi daymen tuɣal ar liman n Ṛebbi sebḥanahu u lqanaɛa. N lɛebd. Ma hada ma kan lɛebd. Aseqsi wis sin a Ccix Saɛid, yenna-ak, tenniḍ di tedwilt iɛeddan, tamɣart, ma tehlek, yenna-ak, d yelli-s i lwajeb ad ibedden ɣef yemma-s, mačči d tislit, a Ccix. Tagi ur nezmir ara ad d-nini ala. Xaṭer ɣef ayɣer? Xaṭer amek yelli-k trebba-tt-id, tayemmat. D lwajeb. Baɛdin nehder, nekkni ɣef lwajeb. Aṭas i yellan, zewǧet, sɛet yemma-s tewweḍ 80 sna, tesɛa rebɛa, xemsa n yessi-s matalan, xedmet s nnuba. Mi d-yenna kul yiwet deg uxxam-is, oui, n ṣṣeḥ, kul yiwet deg uxxam-is. Walakin mačči d lwajeb ad truḥ ar yemma-s? Teẓra ur tesker ara, wacu win ibedden fell-as? Tura ma yella tislit-agi teqbel, d lḥasana tameqqrant fell-as, d liḥsan, lameɛna hal tara trebba-tt-id? Non. Ilaq ad nẓer annect-agi. Tura tuɣal d yelli-s n ṣṣeḥ, ma tbedd fell-as ad tawi lajer ameqqran. Tislit-agi ad tawi lajer tameqqrant, axaṭer di ddin tuɣal ad d-nini am yemma-s, mais mačči yemma-s 100%, abadan. Yemma-s d tin i tt-id-yesɛan, teɛteb fell-as, trebba-tt-id armi tmeqqer, armi tezweǧ. Tagi iruḥen ad tbedd ɣef yemma-s. Ma yella tagi ass-nni ur ḥerwaɣ ara, tesɛa ddnub. Aṭas i ixeddmen nnuba. Tameṭṭut ma yella yemma-k ur tezmir ara, amek ur tettruḥuḍ ara ar yemma-k? Uɣur truḥeḍ ih? Amek? Ṛṛasul ma d-iqqar, ur tkeččmeḍ ara ar lǧennet arama tebɣa yemma-k, neɣ ala? Tagi d ayen, yeɛni, atan yemma-k twala tehlek, ur tezmir ad tbedd, ur tezmir ad tessired iman-is, ukelli, kemmini ur tt-id-tettwaliḍ ara irkelli di yelli-s, ur tettwaliḍ ara, amek akkagi tagi? Tagi ur tkeččem akk di leɛqel akk. Tura ma yella ur tezmir ara yelli-s-agi, attan di Kanada, attan ur nezmir ara. Tagi, Allah ɣaleb. Mais ma yella attan tebɛid ara, u tesɛa rebɛa, xemsa n yessi-s, ad xedment nnuba, ad xedment lwajeb-nsent. Ma yella tislit tbedd, ad d-nini d liḥsan ad txeddem. D liḥsan. Axaṭer ma twejbeḍ mliḥ, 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 akini kan ruḥ ad zedɣeɣ weḥd-i. Atan ad d-nini tezdeɣ weḥd-s. D lwajeb ad d-tas. Tesɛa axxam-is, tesɛa dderya-ines, d yelli-s i d lwajeb ad d-tas. Lameɛna nekkni di ddin, di twacil-nneɣ akkagi, tettuɣal d yelli-s, ilaq, yeɛni d lɛib ur tbedd ara ɣef temɣart-is, yeɛni. Atan acu d-nini, ilaq daymen ad nẓer, ad nferreq gar sin lumuṛ. Arraw-ik d ugani d imezwura, ama mmi-k, ama yelli-k. Tura ad d-asen wid ak-ibeɛden cwiya fell-ak. Aseqsi wis tlata, a ccix, ini-ak ad nemmeslay ɣef tezdeg n ccreɛ di temsalt-a, ladɣa ass-a n wussan di tmetti-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, nnak aṭas n tursaḍ, aṭas n lewsex i yellan. Tamezwarut, mačči kan lǧiha-nneɣ irkelli, xaṭer yiwen bac ur s-iqqar ara. Ddunit merra. Ala, beɛd ɣef Lezzayer, Lezzayer merra, ma truḥeḍ Alger, la capitale, llan Leqbayel, llan Iɛraben, llan, truḥeḍ anda nniḍen, ddunit akk tumes. Il faut d-nini, c'est une culture, d ttaqafa, d ddin i iɣaben, d lmaɛani n tterbiya, ttrebga-nni n zik i iruḥen. Nekkni kan nuɣal cwiya cwiya ar deffir. Nekkni necfa-d n ṣṣeḥ asmi tella Tizi Wezzu, ur tettafeḍ ara lkaɣeḍ di lqaɛa. Lameɛna tani, ilaq ad nẓer belli llan lwaldin ttrebbin mliḥ. Llan imdanen, lǧar yettrebbi, win akka d-iwalin ssamseḍ, ad d-ihder, win, yeɛni ur d-iqqar ara acu k-idexlen, keččini mačči d baba, acu, yehwa-yi, ttrebga i ixuṣṣen. Ttrebga-agi i ddin, zik tella di tmetti, axaṭer ddin yefka-yas ahammiya tameqqrant, yefka-yas azal annect-ilat. Ababat ad irebbi d lǧar ad irebbi. Mustaḥil ad tafeḍ yiwen ad yexdem akka, ad iḍeqqer. Tura imeqqraḥanen, wagi ad d-iqqar akkagi, matalan. Walakin ad nettwali, ad tafeḍ di ṭunubil, yessett ad iḍeqqer. Ad iḍeqqer berra, yenḥer wakk wi t-id-iwalan akk. Mais kan, même lqawanin ilaq ad beddlen. La question-agi, ilaq ad beddlen ula d lqawanin. Ad d-kecmen lqawanin anda ilaq yiwen ma yella yexdem akka ad ixelleṣ. Di tmura-agi n berra, rran lqawanin i wannect-agi. Ma yella d asusef kan, ḥaca wid yettsamaɛin, ad txellṣeḍ 10 neɣ 5, 15 euros, ur cfiɣ ara acḥal, ma walan-k-id. Cfiɣ yiwen yenna-k, ihlek akkagi, yeɛni, ad tḥewwes anda, ugad ad t-id-walin, bac ad twaliḍ. Anfik tura, d lḥaǧa tḍeqqreḍ, neɣ d tabewwaṭ, neɣ d Lezzayer ilaq ad tewteḍ lǧib, a ccix. Ilaq, lqawanin-agi ilaq ad ilin, ttrebga ilaq ad tili, lǧameɛ ilaq ad d-ihedder, lakul ilaq aɣerbaz, lwaldin deg uxxam, ad twaliḍ mmi-k, ad teqqimeḍ akkagi deg balkun, ad tafeḍ yiwen isusef-ik-id seg-s. Wagi baba-s wagi d yemma-s fken sin ibeqqayen, ukan am zik. D lɛib. D lɛib, wagi walaɣ-t s wallen-iw. Dagi, zik, ila, annect-agi, d lɛib ameqqran. Ɣef annect-agi, d ttrebga i d ṣṣeḥ. Ttrebga, d ttrebga, d ttrebga. Ad yebdu yiwen seg uxxam-is, axaṭer wagi yenna-d akkagi. Saɛid, yeɛni, d lḥaǧa lɛali. Lameɛna ilaq kul yiwen ad yebdu deg uxxam-is. Dderya-inek ilaq ad twaliḍ iḍeqqer ḥaǧa-k. Kečč ilaq ad k-id-walin tḍeqqreḍ. Akkagi kan i yezmer ad iseqɛed yiwen. Ur tezmireḍ ara, acḥal ixedmen di Tizi Wezzu, acḥal ixedmen les tentatives i wakken ad tezizdig n ṣṣeḥ, zeddig, les dernières années-agi, balak, nrumarka xir, yeɛni, tuɣal tezdeg ar tudrin-nneɣ. Tuɣal cwiya, ad d-nini ayen yellan, lameɛna mazal txuṣ. Mazal txuṣ, ilaq ad nkemmel akka ar zdat, yeɛni d lḥasana tameqqrant. Ma twaliḍ kan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak, ma tekkseḍ lḥaǧa yeṭṭurrun deg ubrid, فهو من الإيمان. Yenna-yasen, الإيمان بضعة وسبعون أو بضعة وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Yenna-yasen, ma yella yiwen yebɣa ad yawi liman, liman mačči kan d lḥasana, ça fait partie n liman, yeɛni n lɛaqida. Ad tafeḍ lḥaǧa deg ubrid, ad tekkseḍ. Mačči ad terreḍ lḥaǧa, yeɛni ad tḍeqqreḍ amek i d-neqqen, ad tekkseḍ. Ukan ad nṭebbeq lḥadit-agi kan weḥd-s, baraket. Axaṭer wagi mačči lḥadit ad d-iqqaren belli ad tsamseḍ timetti neɣ iberdan, ad d-iqqar ad tekkseḍ ayen, yeɛni, yeṭṭurrun seg ubrid. Kul yiwen ad ikkes yiwen. U medden ad uɣal k-id-ttwalin, ad uɣal ad isetḥi yiwen, ad uɣal ad isames. Ncallah, tura tiɣri-agi, naɛam, tiɣri-agi, c'est pas que ilaq tidwilin, ula d kunwi, ilaq ad txedmem tidwilin dagi ɣef tizdig. Aṭas n tedwilin d-yettilin a ccix, llant même tedwilin ɣef twennaḍt, ɣef tezdig. Ad neṭṭef, neɣ qbel ad neṭṭef asiwel nniḍen, ad nerr ɣef useqsi-agi aneggaru deg uḥric amenzu a ccix, Jeǧǧiga tenna-yak, a ccix, yemma-s autoritaire neɣ d tin awal d awal-is, ṛṛay d ṛṛay-is. Tenna-yak a ccix, gma-s yettḥussu iman-is am akken tekkes fell-as sser neɣ lqedder, tenna-k txeddem akka des projets neɣ isenfaren weḥd-s bla ma tuɣal ar warraw-is. Tura, tenna-k même qbel ad yemmet baba-s, ad yaweḍ leɛfu Rebbi, tenna-k tefreq idrimen ɣef wid i yellan deg uxxam, bla ma llan yetmaten-is nniḍen. Tamsalt-agi d tamsalt, yeɛni, icudden aṭas n lumuṛ. Tamezwarut, atan ihḍer-d ɣef ṛṛay, ṛṛay daymen d ṛṛay-is, amek i d-tenniḍ, xas tehḍer-d akkagi, daymen ur ttawi ara ṛṛayat n warraw-is, daymen txeddem ayen i s-d-yenna deg uqerruy-is, yeɛni yelha ara akka. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, وما أدراك, Ṛṛasul yella yettcawer. Cawer tameṭṭut-is, cawer Ummu Salama, yella yettcawer yiwen ubrid, yeɛni yettcawer. Acawer-agi, netta i d-yennan: ما ندم من استخار، وما خاب من استشار. Yenna-ak win ay yettcawaren d lɛebd, yeɛni, yelhan. Ula di Leqbayel llan qqaren akkagi, qqaren win, amusnaw, win yessnen yettcawar. Amusnaw n ṣṣeḥ d win yessnen yettcawar. Yenna-ak ma yella d win yessnen ur yettcawar, yenna-as winna d nneṣ umusnaw. Wagi Ccix Muḥend Ulḥusin i t-id-yennan. Yenna-ak ama win ur yessinen ara, ur yettcawar ara, yenna-as winna d walu, d ulac. D ulac. D ulac. Ɣef annect-agi, yeɛni acawer, ula Ṛebbi subḥanahu yesteɛmel, yenna-yaɣ-d: وأمرهم شورى بينهم وشاورهم في الأمر. Ad iqqar belli lmumnin d widak yettcawaren gar-asen. Hedder بصفة عامة ɣef lmumnin yakk, ama deg uxxam, ama di berra, ama. Tayemmat-agi tura d tayemmat. Ǧuz ara tani, axaṭer ur k-tcawer ara, ad tuɣaleḍ theddreḍ yid-s, amek yeḍra akked mmi-s-agi. Ḥram. Ur ilaq ara ad سيئة بسيئة. Non. Tura nettat teɣleḍ, keččini avec le temps, cwiya, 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 tessefhameḍ بالتي هي أحسن, anda ilaq ad tcawer arraw-is s lxuṣuṣ ma yella ḥaǧa yeɛna-ten, yeɛna akk axxam. Am tamsalt deg idrimen i d-yeǧǧa argaz-is. Yettekkan, ttekkan dderya-ines, akk ttekkan. Tenna-d Zeglina, nettat tesɛa amur wis tmanya kan. Mbeɛd ma tebɣa ad tawi-t, ad tawi-t, ma tebɣa ad tefk-it, ad tefk-it. Ma sebɛa imuren ɣef tmanya, wagi yakk tarwa-s ad ilin, ama d aqcic, ama d taqcict, ad yawi aqcic sin imuren d teqcict, للذكر مثل حظ الأنثيين. Yakk ilaq ad ilin, yakk. Win yebɣan ad s-yini nekkini sɛiɣ, ur ttawiɣ ara, atan ad t-nekkes, xlaṣ. S-yini nekkini ǧǧiɣ-awen lḥeqq-iw, atan kemmini xlaṣ. Qqimen sin, aqcic d taqcict, gal 25 imelyunen, neɣ 60 imelyunen, gal sin imuren i uqcic, yiwen i teqcict. Akkagi i ilaq ad texdem. Dagi teɣleḍ, xaṭer lmirat ur tesɛi ara lḥeqq i wakken ur tcawar ara. Ad texdem amek tebɣa, s wayla-s. Ula d ayla-s ilaq ad teɛdel, atan nenna-d. Ama d ayla n urgaz-is, wagi ur iǧuz ara, ad tettṣerref amek tebɣa. Ama tamsalt yeɛni n ccura-agi, d lḥaǧa lɛali i d-yettawi, xaṭer win yettcawaren, win ur iɣelleḍen ara azekka, d win ur yettndamen ara, d win ma yella tamsalt tella tesɛa yiwen ṛṛay, tuɣal tesɛa 10, ad xtireɣ win yelhan. Acawer d wa i d lmeɛna-ines. Axaṭer-nni ad uɣaleḍ ad d-tessufɣeḍ kra n ṛṛayat ur yellan ara deg wallaɣ-ik. Ad tawḍeḍ ar lxir. Acawer ala lxir i d-ittawi. Ɣef annect-agi yiwen ilaq ad iẓer annect-a, ama d ababat, ama d tayemmat, ama yella d mmi-s-agi, ur iǧuz ara wakken ad igzem lɛalaqa akked yemma-s. Même ukan tessexṣer yemma-k, même ukan teffeɣ i ubrid, même ukan tbeddel ddin yemma-k, ad teqqim d yemma-k, u ilaq lɛalaqa ad teqqim ukud-s. U tagi aṭas n temsalin i yellan. Asmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lweqt n lhijra, ruḥen ar Lmadina, truḥ yiwet teqcict ar ɣur-s, tenna-yas i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-yas: "Yemma atan mazal-itt d lkafra, atan di Mekka." Asmi d-tusa ar Lmadina, tenna-yas: "Zur-itt-id. Zur-itt-id, wagi tbeddel ddin complètement, ur ttamen ara, même pas s nnbi." Tagi d yemma-k, d tineslemt, deg uxxam, teɣleḍ, iǧuz ara wakken ad teqḍeɛḍ ṛṛaḥim. Ad nuɣal s isawalen-nwen ɣer 026 12 90 41, 12 90 44, yella usiwel. Deg uḥric-agi wis sin, alo, axir. Lǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt-im. Amin. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Am d-isel? Anɛam. A ccix, nekkini ttwaxeḍbeɣ. Umbeɛd aseggas d nnefs, iruḥ-d waki lxaṭib akin-inu. Bon, tura mačči d lxaṭib-inu, axaṭer iruḥ-d ur baba, yenna-yas-d, asmi d-usan ur yexdim ara ccuruṭ. Asmi i yesɛa les problèmes deg uxxam-nsen, netta d gma-s, netta d twacult-is, yenna-yak nekkini, netta yettili di Fransa. Yenna-yak nekkini tura ad kem-ǧǧeɣ ɣer yemma, nekkini ad ruḥeɣ ɣer Fransa, ad teqqimeḍ ur yemma, ad tettwanseḍ. Ihi, nekkini asmi nehder, asmi i d-iruḥ ad yexḍeb, nniɣ-as, yenna-yi-d aḍar-iw d uḍar-im. Yuɣal deg wawal a ccix. Yenna-yak nekkini ad teqqimeḍ daki ɣur yemma, nniɣ-as acḥal ara qqimeɣ? Yenna-k ur zmireɣ ara ad am-d-fkeɣ acḥal. Alamma iferreǧ Rebbi. Teqqimeḍ daymen mexṭuba neɣ yewwi-kem? Amek? Uqbel ur tezwiǧeḍ ara yid-s, yeɛni? Ala, ur zwiǧeɣ ara, ala. Acu m-d-yenna kan? Ara, ixḍeb-iyi kan. Tili aseggas-a i d tameɣra, umbeɛd isawel-iyi-d, yenna-k tura nekkini ilaq ad kem-ǧǧeɣ deg uxxam, deg wadaki kan, twanseḍ yemma. Amek ad truḥeḍ ɣer yemma-s, kemmini mazal ur tezwiǧeḍ ara? Fransa. Xaṭer tezweǧ a ccix, ad teqqim ag yemma-s, u netta ad iruḥ ɣer Fransa, ad tt-id-yeǧǧ ar yemma-s. Tura, a ccix, ini-d ma huwa ḥukm ddin deg wayaki. Axaṭer nekkini, bac kan ad yaɛic di Fransa, nekk ad qqimeɣ daki, nniɣ-as yemma-k aki. Amek i ḥemmleɣ imawlan-iw, ad ḥemmleɣ imawlan-ik, alameɛni ur zmireɣ ara, ini-d ula d arraw-nneɣ daki kan ad qqimen alamma iferreǧ Rebbi. Alamma d-iferreǧ Rebbi ad yezweǧ. Alamma iferreǧ Rebbi, nniɣ-as melmi iferreǧ Rebbi, inna-k ula d weltma ma yella, xaṭer yesɛa weltma-s netta d yemma-s, inna-k ula d weltma-yaki ma yella tezweǧ, yemma-yaki ur tezmir ara ad truḥ ɣer Fransa. Nniɣ-as ça veut dire daki kan ad yi-d-teqqareḍ daki ad qqimeɣ, kečč ad teqqimeḍ, inna-yi-d ad ttruḥuɣ mertayen i useggas. Fehmeɣ asteqsi-im a weltma, tanemmirt-im. Ṣaḥḥit, qqim s ttawil n ṛṛadyu tesleḍ i tririt. Tanemmirt-im. Neṭṭef asiwel nniḍen. Ǧamila, xir. Axir ɛlikum. Axir a Ǧamila. Sɛiɣ sin isteqsiyen nekk, a Ccix, ma ulac aɣilif. Aql-ikem srid, ad m-d-isel ccix. Asmi yewweḍ leɛfu Rebbi lwaldin-iw d yis-sen yid-sen. Ad ten-yerḥem Rebbi, incallah. Asmi yeḥḍer, ffɣen seg uxxam, yemma déjà asmi tella di lḥayat-ines, fell-as yeɛfu Rebbi, tenna-yi-d, asmi ffɣeɣ, ilaq-iyi ad ssiɣerteɣ tiɣratin. Umbeɛd asmi yeḥḍer ssiɣerteɣ-asen, la plupart n lǧiran-inna akk la qqaren-d leḥram ad tessiɣerteḍ i win yemmuten. La deuxième question, tis snat. Mi ttruḥuɣ ɣer tmeqbert n yemma akked baba, qqameɣ gar-asen, ttruyeɣ, heddreɣ-asen, qal-iyi-d d leḥram ad thedreḍ i win yemmuten ɣer tmeqbert. Nnan-iyi-d tettcewwileḍ-ten, akka, akka, akkagi. Wagi la deuxième question. La troisième question, nnan-iyi-d ayen ara tṣeddqeḍ fell-asen, ur yettelḥaq ara. Ilaq d idrimen-is kan, d idrimen-iw nekkini, nekk i ixeddmen, ad ttṣeddiqeɣ fell-asen, mi d-xellṣeɣ, ad ṣeddqeɣ ɣef yemma akked baba, qqaren-iyi-d d mačči d idrimen-nsen nitni, ur ttelḥaqen ara ɣef ṣṣadaqa yawḍen. Ulac wis ṛebɛa. Wigi d isteqsiyen-inu, bɣiɣ ad ẓreɣ amek. Ulac acu m-d-tenna yettelḥaq. Tanemmirt-im a Ǧamila, qqim deg ttawil n ṛṛadyu. Ad tesleḍ i tririt, yella usiwel nniḍen. Alo, axir. Alo, axir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma. Axir, ǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin, ncallah. Sɛiɣ ula sin isteqsiyen, ma ulac aɣilif. Ad m-d-nsel. Sɛiɣ weltma tehlek, ibat-id l'angoisse d la grossesse-ines. Rebbi yecfi-h, ncallah. L'angoisse, tbeqqu kan ad tsuicidi, teɛya di ddunit-is, bla, ur tesɛi ara akka lmuckil ad tt-iṣawen ar wanect-agi, tettɛici d taxeddamt, tesɛa arraw-is, meɛna ur ẓriɣ ara acu i tt-iṭṭfen l'angoisse-agi. Umbeɛd, nutni, tellement walan-tt akken tbeqqu toujours ad tsuicidi, ugaden fell-as, wwin-tt ar sbiṭar n leɛqel. Meɛna tura, wa d-yeqqar d ddwa, wa ddwa-agi n psychiatre, neɣ d ccix-agi n Leqran. Meɛna mi tt-newwi ɣer ccix, qqaren-aɣ-d ilaq ad s-tekksem ddwa-agi. Netta mi s-nekkes ddwa-agi, tettuɣal trucit-is tettuɣal akteṛ n zik. Tettuɣal tbeqqu kan ad tneɣ iman-is. Mbeɛd nettagad fell-as. Xas akken i nettkemmil-asen ddwa n leɛqel, meɛna wa d-yeqqar ilaq-as d ccix, wa d-yeqqar ilaq-as d ddwawi-agi n la psychiatrie. Meɛna ad d-iniɣ a ccix, tuɣal tekreh argaz-is, arraw-is akka cwiya, tḥemmel-iten akka, meɛna imawlan-is akked wergaz-is, ur tebqa ad ten-twali. Surtout imawlan-is nekkni. Nekkni tekkes-aɣ akk di ddunit-is tura. Imawlan-is nettat? Nɛam? Imawlan-is nettat, neɣ imawlan n wergaz-is? Imawlan-is nettat. Nekkni. Yessetma-s, baba-s d yemma-s d watmaten-is. Yerna ccɣel xas nbeqqa ad tt-nɛiwen, tessawi-yaɣ merra nruḥ ar ɣur-s. Mi akka nruḥ ar ɣur-s, ad tbeqqu ad tt-id-tuɣal les crises-nni diɣenni. Alors, nekkni nettbeddil-d iman-nneɣ akkenni, ur tettaweḍ ara ad texdem. Nefhem, nefhem-d asteqsi. Ad d-yawi Rebbi ccfa a weltma. Rebbi ccfa, ncallah. Tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Akked Robert-ines, ur ẓriɣ ara est-ce que, ur ẓriɣ, yemxallaf, mačči am zik, tettuɣal-as, nekkni d iɛdawen-is, tura d'un regard, nekkni d iɛdawen-is. Ẓriɣ ass-agi yerra-yi Leqran neɣ d ddwawi neɣ ur ẓriɣ ara. Wagi ẓriɣ ay tefkem ṛṛay-nwen deg wanect-agi. Asteqsi wis sin. At uxxam-iw sɛan azemmur, Allah ibarek, amɣar-iw yesseɣzi leɛmer-is, ixeddem tafellaḥt, azemmur-agi ɣur-s d lḥaǧa ur yezmir akk ad s-yeḍleq. Umbeɛd zik-nni, tura ɛamayen-agi ddiɣ ɣur-sen, ur d-yefka lweqt ad akken ad leqḍeɣ yid-sen azemmur. Aseggas amezwaru lliɣ qqareɣ, aseggas bu sin, imir kan i d-rziɣ. Aseggas-agi bu tlata, nniɣ-as ad ruḥeɣ yid-wen, ad leqḍeɣ yid-wen. Yelli teǧǧa-tt yemma-s tɛassa-yi, bɣiɣ ad leqḍeɣ yid-sen. Ameɛɛi teɛzel-iyi weḥd-i. Teqqar-iyi ccɣel nutni akk jmiɛ netta d mmi-s, ma d nekkni, nekk d wergaz-iw xaṭi. Est-ce que ṛṛay-agi d lɛali-s, neɣ d acu d lḥekmet di ddin, neɣ est-ce que normal? Ur ẓriɣ ara. Wagi d asteqsi-inu, ǧǧiɣ-awen lehna. Ar tikkelt nniḍen, tanemmirt, weltma, ad Rebbi ccfa. Ad nerr ɣef iseqsiyen a ccix. D-yeqqim aṭas n lweqt i wakken ad nsali tadwilt. Aseqsi amenzu, weltma-tneɣ, tenna-k a ccix, qqimeɣ ttuxeḍbeɣ aseggas d nnefs. Tenna-k asmi d-iruḥ tikkelt tamenzut s imawlan-is, tenna-k ur d-yefki ara ccuruṭ, tenna-k aseggas-agi d tameɣra. Tenna-k ar taggara, yefka-asen-d ccerṭ i wakken ad teqqim d yemma-s, ad tt-yaɣ, ad xedmen tameɣra, ad teqqim tɛic d yemma-s, netta ad iruḥ ɣer Fransa. Ur iban ara melmi ad tt-yawi, ama ad tt-yawi neɣ ala, ccix. Tura tamsalt am tagi, tamsalt yeɛni ilaq yeɛni ad yeqqim yiwen akked baba-s n teqcict-agi i d-isawlen, ad hedren ɣef, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ah neɣ ala, akkagi kan. Bac yiwen ad yexḍeb, mbeɛd ad yezweǧ, mbeɛd ad teǧǧ dagi, mbeɛd ad tesɛu dderya dagi, yeɛni mačči d zzwaǧ wagi, ma d ass ad twaliḍ akkagi. Di ddin, argaz ad yawi tameṭṭut yid-s. Anda iruḥ ilaq ad tt-yawi. Ad tili akked urgaz. Wagi d lmebda. Ma yella yeqreb anda i ixeddem, maɛlic. Zma d-nini am nekkni tura, llan wigad i ixeddmen di ṣṣeḥra. Aṭas, yeɛni, zawaǧ meqbul. Fiɣer, xaṭer kul aggur, aggur d nnefs ad d-yas. Ad d-yuɣal, ad d-yuɣal. Mbeɛd, wakken i llan lmacakil. Aṭas i neẓra, llan lmacakil. Fiɣer, xaṭer yezmer ad s-yini, ruḥ ar imawlan-iw. Yezmer ad yili yesɛa axxam ad t-yeɣleq, ur tezmir ad teqqim weḥd-s, tezmer ad truḥ ar imawlan-is nettat, ttinin lmacakil. Netta ad s-yini, aṭas i ssnen akka, ad s-yini, la, la, ttruḥu ara ar imawlan-im, ruḥ ar imawlan-iw. Aggur d nnefs-agi, qqim ar imawlan-iw. Netta ad s-yini, ala, nekkini ad ruḥeɣ ar imawlan-iw nekk. Ma d-uɣal si ṣṣeḥra, ad nruḥ ar uxxam. Yeɛni, déjà, bɣiɣ ad d-iniɣ, widak yellan da, aṭas n lmacakil i ttilin. Ma yili argaz ibɛed ɣef tmeṭṭut-is, ilaq argaz ad iqqim akked tmeṭṭut-is, ilaq ad ixdem lmeǧhud i wakken ad tt-yawi, yezmer ad s-yini aseggas, amek xeddmen kra. Sin aseggas, ilaq ad yili limité. Ama akkagi ruḥ ya zman. Ur iban melmi. Ur iban, wagi mačči d zzwaǧ wagi. Ilaq ad ternu ad tɛawed ad txemmem mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef zzwaǧ-agi, ur ttavansi ara, ilaq ad ternu ad tqeddem, ma yella akkagi s lmacakil-agi uqbel ad yebdu uxxam-agi. Nekkini akkagi kan yelli-s, iniɣ direct ruḥ ad truḥeḍ ad tḥewseḍ anda nniḍen. Ad d-ifk Rebbi lmektub. Fiɣer, axaṭer déjà lmacakil amek i d-nniɣ. Aṭas, ma yella yebɛed cwiya, taggara ma yella ur yeẓra ara, la melmi ad tt-yawi, la ula d dderya-s iqqar-as, wagi ma, yeɛni, yebɛed i wakken ad yili d axxam, yeɛni, ay irekden, d axxam ay yilin deg-s, wacu-t l'objectif n zzwaǧ? Yebɣa am wanes yemma-s a ccix, ini-as ad twanseḍ yemma. Tagi d tamsalt nniḍen. Ad nettnekni nekni zik ad d-yawi tixeddamin, neɣ acu-t? Ya, fi lḥaqiqa dagi, anda la ssakina, anda liṭmi'nan-nni, anda yella axxam, yaxi, Rebbi subḥanahu yenna-yak, "Litaskunu ilayha, libasun lakum wa libasun lahun." D llebsa, d ssakina, d liṭmi'nan, d axxam ad txedmeḍ. Dagi nwala ara anda yella axxam-agi. Aseqsi n Ǧamila Ccix, tefka tlata iseqsiyen, tenna-k aseqsi amenzu, yewweḍ leɛfu Rebbi baba-s d yemma-s, imawlan-is a Ccix, tenna-k yemma-s teǧǧa-d lewṣiya a Ccix, tenna-yas ma yessufɣen seg uxxam, ad tessiɣret a Ccix, llan wid d-yennan leḥram. I tura, ad d-nini leḥram, anda yella ddalil? Anda yella ḥaǧa d-iqqaren, ula qqar, zik ssiɣriten i ccahid. Ccahid ssiɣriten anawal ma yeffeɣ di lweqt n tura. Ulac wi d-yennan ḥram. Donc, ini ssiɣreten, ssiɣreten acu yellan. Ncallah ad yili d lfal n lxir, d lxir i txeddem kada. Ur ssiɣret ara tani ulac fell-as. Ur ssiɣreten ara matalan, xas nna-yasen ssiɣret, on suppose ur ssiɣreten ara. Ula ḥedd fell-as. Muhim, nettat teḥwaǧ ddeɛwa n lxir, hada ma kan. Tenna-k a Ccix tettruḥu ɣer tmeqbert-nsen, tenna-k tettɣimi ar rrif tmeqbert baba-s d yemma-s, nek thedder-asen, tettru a ccix, nek llan wid s-d-yeqqaren cebbleḍ-ten, ilaq ara truḥeḍ ɣer ljebbet. Ulac lḥaǧa ddin tani lḥaram. Truḥ tmekta-ten-id, tettru, ukan ad tettiẓẓif dinna, u tescencaw iman-is, u ḥedd dinna d-yini ḥram annect-a. Ula qa. Wagi yezmer ad yili n ṣṣeḥ d leɛtab ad sen-ternu, lameɛna ma yella truḥeḍ, tmektaḍ, txedmeḍ dduɛa, ula d argaz ad ixdem akkagi. Ad iruḥ ar dinna, mi ara d-immekti baba-s, neɣ yemma-s, neɣ mmi-s, neɣ yelli-s, ad ittru. Acu, dagi d ṛṛaḥim. Ulac, ad iruḥ ar tama uẓekka, ad iruḥ ad idɛu, ad d-immekti, ad ittru. Donc, d lbuka, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ittru. Immekta-d mmi-s yemmut, yesɛa ara la yiwen ittru. Tettru, tedɛa-yasen, ncallah, ala lxir, ncallah. Maɛlic. Aseqsi wis tlata, ccix, tenna-k a ccix, txeddem, tenna-k tessufuɣ ciṭ idrimen fell-asen, seg idrimen-is nettat. Surtout ma la d dderya ɣef lwaldin, yelha ad tessufuɣ, ncallah ad awḍen, ncallah. Axaṭer ad ikcem umi qqaren ولد صالح يدعو له. Ad ikcem am dduɛa, am Lqur'an ad teɣreḍ, ad sen-tefkeḍ i ṛṛuḥ-nsen, yeɛni fell-asen, am yeɛni ayen ad tessufɣeḍ deg idrimen, ayen ad tefkeḍ n llebsa, ayen, ncallah, yakk lḥaǧa-agi yili d idrimen n mmi-s ar baba-s, xaṭer baba-s yettekka deg idrimen-agi, yettekka di ttrebga n mmi-s, n yelli-s, amzun idrimen-ines yettekka cwiya baba-s deg-sen, yemma-s tettekka deg-sen, ncallah ad ilin amzun d nutni i iṣeddqen ṣṣadaqa-nni, ad ttekkin deg-s, ncallah. Aseqsi nniḍen a ccix, weltma-tneɣ tehder-d ɣef weltma-s, nessaram-as ccfa ccix, tenna-k tesɛa akka des crises d'angoisse a ccix, tenna-k tesɛa tiktiwin tiberkanin, tettxemmim i wakken ad tneɣ iman-is, tettxemmim dima di suicide, wwin-tt s imejjayen n leɛqel, s ddwa, ttawin-tt akka ar ṭṭelba, neɣ ccix i yeqqaren Lqur'an. Kul yiwen acu s-d-yeqqar a ccix, d acu ilaq ad texdem? Tura tamsalt am tagi n ṣṣeḥ ilaq-as ddwa. Parce que ad tettxemmim ad texdem, yeɛni, tawaɣit, lwaldin ur tt-qbalen ara, ilaq ad tt-awin ar amejjay n leɛqel, donc wwin-tt ar amejjay n leɛqel, yefka-yasen-d ddwa, i wakken ad tizmir ad teṭṭes cwiya, i wakken ad tizmir ur tettxemmim ara aṭas, d ayen, yeɛni, yettɛawanen. Wagi d, yeɛni, ula d ddin-nneɣ iqqar-d: ما أنزل الله من داء إلا أنزل معه الدواء. Iqqar-d tadawu, tadawu, aṭas n laḥadit i d-heddren belli, yeɛni, amdan ilaq ad iḥewwes ad yaweḍ ar ddwa i lehlak, i waṭṭan. Ɣef annect-agi, yeɛni, bac ad as-nini ad teǧǧeḍ ayen ad d-ifk amejjay, ala. Ad s-d-ifk cwiya n ddwa akkagi s wacu ad tɛawen iman-is. Tani ad tɛawen yiwen s wawal n Ṛebbi, ilaq, bien sûr, ilaq, فهو شفاء. Ṛebbi yenna-d, yeɛni: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، والذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Iqqar-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Yeɛni, d ddwa n lǧaneb ṛṛuḥi, nnefsi, i tnefsit, ilha awal Ṛebbi subḥanu, ad s-ihder yiwen akkagi, ladkar-nni i d-nenna, ad iɛawen iman-is les deux côtés. Nekni ad nini ilaq lkuti-agi, yeɛni n ddwa, i lǧiha, yeɛni n ddin, ilaq. U ncallah, yeɛni cwiya, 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 ad d-tuɣal ncallah ar leɛqel-is, u ad d-tuɣal ad tekkes, yeɛni, mu neqqar tikti-agi n dir, anda amdan, yeɛni, yefka-as-d Ṛebbi ṛṛuḥ, ilaq ad iɛic ayen i s-d-ifka, yeɛni, ccṛeɛ Ṛebbi subḥanu, ayen i s-yekteb Ṛebbi ad t-iɛic, ad t-iɛic. S tewzel kan a ccix, ur d-yeqqim aṭas n lweqt, deg useqsi aneggaru n weltma-tneɣ, tenna-k a ccix amɣar-is yesɛa tafellaḥt, sɛan azemmur, tenna-k deg sin iseggasen imenza ur ssawḍeɣ ara i wakken ad telqeḍ azemmur, tenna-k aseggas-agi nnan-as ad truḥeḍ ad telqeḍ azemmur deg urgaz-is weḥd-s, teɛzel-iten ccɣel ciṭ temɣart. D ṣṣeḥ, yeɛni, kun d lebɣi daymen tagi d tamsalt i d-nenna, ilaq yiwen ad ixemmem ar zdat, mačči ɣef uzemmur, ferqa nekkini, dderya-inu neɣ acu. Ukan d lebɣi ad ruḥen am zik, yelha ɣef tikkelt ukan d tameɣra nniḍen, ugad ma truḥeḍ ar uzemmur, tawacult ukan ɣef tikkelt, ad ččen akkenni, irkelli, yeɛni, win d lxir ukan meqqraḥen. Tawacult ma teddukel akken i ilaq. Ama ad tɛezleḍ wigad ihna weḥd-sen, ad sen-tefkeḍ anda kan ad ruḥen weḥd-sen, neɣ ccejra weḥd-sen. Yeɛni aɛzal-agi daymen, madam azemmur yecrek irkelli, ilaq ad teqqim amek tella di tazwara. Ad rnun ad hedren cwiya akked lwaldin-agi irkelli deg uxxam, i wakken ad uɣalen am zik, am llan zik, ad ruḥen ad ttalin akkenni, ad yili lferḥ, en même temps ad leqḍen azemmur. Tanemmirt a ccix, tanemmirt mi d-terreḍ ɣef iseqsiyen imeslimen-nneɣ, tanemmirt i kenwi d-yeqqimen yid-neɣ. Ar taggara, ad d-izen ṣṣber i twacult n Mass Ḥusin Harun, tewweḍ leɛfu Rebbi yemma-s, ad tili tenṭelt-nnes azekka di lehna, di taddart amek d Butkat Mɛellem, tama-yaki n At Buwaddu, tikkelt nniḍen ad d-yazen Rebbi ṣṣber i twacult-is. Tanṭelt ad d-tili azekka di taddart amek d But, ass n azekka di lehna. L'agence foncière n lwilaya n Tizi Wezzu tessawal i widak yesɛan akal mebla lekwaɣeḍ di lotissement n Wad Fali. Ad qerben ɣer wexxam n l'agence foncière.